Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg hlub hmov thiab tshua. Zoo siab hnub no kuv Nkauj Xyooj Xeem Hawj yuav rov los sawv ib txoj me paj huam kho kho siab. Txoj me paj huam no muab tuaj ntawm ib tug me viv ncaus ntxim ntxim hlub thiab kuj pab hlub hlub nws rau qhov tias txoj me paj huam kho kho siab. Txoj me paj huam no rau lub npe hais tias txoj hmoov tsis sawv. Zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau koj txoj paj huam nawb. Los peb sib cog mus mloog tau txoj paj huam no kho kho siab kawg nkaus li. Ntuj os nraug hmoov, cas txoj hmoo coj wb sib ntsib, wb tau pib txoj kev sib hlub rau sab ntuj no. Koj puas nco hmo wb sib ntsib? Koj nyiag tuaj qhib laj kab rau kuv, es wb mus pw nyob ua ke. Nco koj sab tes puag kuv hmo ntawd, nco lub me chaw wb pw ua ke. Nraug hmoob es puas muaj ntxiv lawm? Cas lub sij hawm tig tsis tau rov qab, yuav nco koj sab npab thiab lub xub ntiag. Koj tus me ntxhiab mus tag ib sim, kuv yuav cim koj los me lus thiab lub suab hu hais kuv lub npe. Hmoob leej tub es yuav ua li cas? Koj yuav rov qab mus lawm tiag tiag. Koj yuav cia thaj me chaw qub rau kuv zov, rov mus txog thaj chaw ntawd es siab mob kis rhe rau koj xwb os. Yuav muab koj nco mus txog thaum twg, lub siab lub ntsws thiaj li yuav zoo. Me nraug hmoob, tus neeg kheev luag, hmoov puas muaj ntxiv rov tau ntsib koj dua lawm os? Me nkauj Hmoob no ces hmoov tsis sawm, hmoov tsuas txawm wb los sib paub, hmoov tsis sau wb los sib tau os.